Hello, takhurok, khajani takhurok bukhurok. Tini norokni bagwi kaisa mwnwi kothok ang tubui phai tongkha. Norokni bagwi tubui phaijak kha. Ahaino bwsani banta bazarni biscuit pai tongma hai norok banta ang paiwi mang, swiwi mang, khatiwi mang ma tongo. Gai tinini mwnwi kothok abo entertainment eba khaiba kha swrangma, kha tongthokma, Kokborok bai khaiba, khaiba chwng abono talent show rok hwnda, talented. O borokno twino kaisa norokni bagwi tubui phaimani, hwnkhe phaidi khwnai nailiyano, kwbang ya kisisano. Omo hwnkhe sinama nailaimani kok. Bujikha? Sinama nailaimani kok. Hwnkhe ba chwng jotono sinama naio haiya da? Haiphano baksa sinama nukyani nukmarok, naiyani naimarok hwnkhe asono besono wngo, mwnwi kothokrok wngo, tamsa tamsa no wngo haiya da? Kwbangma tamsa tamsa abo hairok wngo. Hwnkhe salsa chini Riyang takhuk song sinama nailaimani kok do. Hwnkhe borok puisa kwrwi ba third class o nailaikha phu. Borok age to tongla na balcony tongo, first class, second class, third class, box show rok hwnwi tongo kwbangma. Third class hwnkhe jotoni bwskango porda gana o ta. Hwnkhe sinama nailaikha pho, abo jetebo mwsa mayungni boi ta ko, mwsa mayung gwnang boirok. Hwnkhe sinama nailaimani bo porda gana kwlaikha pho chini a Riyang takhuk. Hwnkhe sinama nailaikha hwnkhe kusuno naiwi tongkha pho, ro chajagwi mwnwiwi. Hwnkhe agi ba yago darok twi lai bwla na, jemon tabuk wansarok yago da sara borok kunu himya, musu mwrwk thani bo da, lama himthani bo da, wansarok kunu dino phano yak bukcha borok tongya, borok yago da kongsa phano da khungsa phano twio. Thik abo khai chini borok rok bo baksa bag khungsa phano khai kwlaio, khaiba yago da twio, ba bazarni da kwtal rok paio ahai ta ko. Baksa ba duma rok nungwi phano bazar rogo thango agini jug rogo hwnkhe. Komo agini jugno tabukni jug ya, agi siya phuruni jugni kok ta. Hwnkhe sinama naikhe hwno, hwnkhe yago bo da tong pho, sola rok bag rok twijak. Hwnkhe ayang sinama o abino omo gunda rok hau sare hau hai sare hai hwnwi mwsa bengwi tubui phaikha hwnle. Hwnkhe no mwsa bengwi twi phaikha hwnkhe ba mwsa kotorma. Abino a porda bo kotor hwnkhe mwsa bo torya diba na. Chwng tabuk phone rogo naima rok, video rogo naima se chikon porda bo chikon nungo. Sinamani porda ba borok masa masani mwkhang thaisano porda kupulung wngwi torwi thango. Mokol yaksano porda kupulung kotorma rok wngwi thango. Haiya diba? Hwnkhe a mwsa bo a porda o a mwsano simi phunukmani bo mwsa kotorma khe porda kupulung khai abo au hwnwi waisa boino bakhlai phaikha hwnble. Hwnkhe abo yang bo bo third class o naisok tongba. Bini bwkhagono, bini bwkhagono abo phaima hingjak kha ta bo. Bo bo bwskang chakjak, a mwsa bo porda o bwskang chakjak khe bakhlai phai hwnkhe bo bai bo dadak sidak wnglai tongkha hwnkhe ba. Pri, taile kwrwi kha le, hinwi waisa bai yakni da kubo bai ritherikha hwnle, mwsano tanai he tanba waisa bai porda glang, porda se kichik thangsa bo. Sinama hall ni porda, a porda swngjak ri. Taile banchiliya kwrwi kha, mwsa se kotorma phaikha le, taile kwrwi kha le hinwi ja da kubo bai rithai ri hwnma mukum chwra boi, waisa bai no porda glangsa, waisa bai phekoknwi baknwi wngwi kichik thangkha po. Hwnkhe sinama bo nuklailiya, bo nwng thangkha hwnle. Hai, hai, ta manglaikha, ta manglaikha hinwi phaiba nuklaikha hwno, mwtwi mwtwi ya hai ya hai hinwi asoi bisoi salaikha. Tamo hai wngkha hwnkhe ba, mwsa chana warna phaikhe ba ang bo ma rikha le, yakwi wnglaikha hwnda. Mwsano ang tanya hwnkhe ang phosi warjak khamung hwnwi waisa boino riwi rimani kok ta ko. Hwnkhe aro se haino tei boro nini dondi sondi haiya diba? Aro se jotono nuklai mwnwilai khula. Abo hai ta ko. Hwnkhe omo kaisa nukyani nukmani, naiyani naimani, cherai phangchini sinama nukya kho, naiya kho rok naiwi nugwi asono besono mwnwi kothok tamsa tamsa wnglaimani kok ta ko. Obo hai. Khe mwsa kotorma au, au hwnwi bakhlai phaikhe ba, waisa ben dakubo bai ri thai rikha hwnle, hwnkhe ba mwsa se kwrwi abo sinama se wngkha porda o dakubuk nangkhe ba. Waisa porda phekoknwi kisigwi thangkha hwnta porda. Obo hai rok rong rong tamsa tamsa wnglaikha ko. Phaidi obo kaisa paigra kha, tai thaisa o thanglaiyano. Tai kaisa hwnkhe omo hai. Hwnkhe tai kaisa hwnkhe omo hai, abo bo, abo khe wansa rokni kok. Wansa masa bura, mane bo baksa bura phano, bwrwi phano, cherai phano, gori kana rok sok wngya diba. Baksa bwsarokni rwchum rokno phano kanwi chumui naio. Baksa ba bwsarokni gori rok phano kanwi naio, abo hai khe. Hwnkhe wansa masa bura bodro borokno ri kuphurno kanjak, kuphurno chumjak. Bo yago gori kanwi, bwslani gori kanwi bazaro thangkha phu. Salsa wansa bura ta. Bo kanani sok ta, muchungo pora kwrwi siya rwngya phano. Hwnkhe ba buibo bazaro nukhe bono boro babu, borok kotor nukha hwnkhe ba, "O babu, koita baje?" hinwi swngkha hwnta wansa burano buibo. Gori gonta bwswk baji kha, sal chukha, saimaya gori kwrwi yago ba hwnkhe. Nai naikhe phu, "O, ami jane na, amar pola jane," hinwi sai riphu bo bahaile. "Koita baje babu?" hinwi swngma se, "Ami jani na, amar pola jane," hinwi sai riphu. Hwnkhe pailai sokha ta. Tabuk borokni gori gonta bwswk baji swngnani bagwi se bong nogo thangwi bwslano thangwi swngwi naigradi. Abo kok da wngkha. Abo hai rok ta kok. Kwbangma rong rong tamasa tamasa. "Koita baje babu?" Masa, "Ami jani na, amar pola jane," hinwi sai riphu hwnkhe ba paikha bwle. Kai bong, borokni gori gonta bwswk baji kha swngnani bagwi bong nogo bwslano rwtharwi thangwi swng nai tongla sana. Bahai wnglaino. Hai da. Obo hai rok ta kok. To phano bo kanani muchungmani sok. Bo gori gonta bajima saimaya siya rwngya. Pora kwrwi hinphano bo kana muchungwi kanmani se abo do. Abo kaisa borokni sok. Ang bo tini norokno samani ani kaisa sok tongwi ang bo sao. Omono norokni bagwi kaisa mwnwi kothok. Norokni bagwi mwnwi kothok da wngno wngya ang saimaya. Tobo ani jora tei ang norokno mwnwi kothok hwnwi samani kok. He phaidi, hwnkhe omo bai duita paigra kha, tai thaisa sawi mwthak siwano takhurok bukhurok. Tai thaisa. Hwnkhe tai thaisa hwnkhe omo hai, Hindi bujiya ta, Hindi manlaiya, Hindi bujiya. Hwnkhe ba, baksa interview rok ma riya diba? Baksa kwbangma bwrwi rok ba health self group ni training ma khaio. Nini porde pordokni oborokni training ma khaio, bondon rokni porde pordok atwini ma khaiya diba? Hwnkhe baksa ba chakri rokni interview ma rio, najago. Abo hai rok ta kok. Hwnkhe abo haino bwrwi rok dol khai thanglaimani phu. Hwnkhe khoroknwi, khoroknwi khai interview na hwnta swnglai phu. Kwnwi kwnwi khe bwrwi rok saichung saichung khe lachijagano, pokjagano, gaborogano hwnwi, nervous wngano hwnwi khoroknwi khoroknwi khai ring ringwi swngmani phu. Hwnkhe ba a interview nanai bo Bangla manya hwnble, Kokborok manya, Hindi wala se baire borok swngkhai ba. Hwnkhe yang Tiprajwk rok khai bo, borok khai bo Bangla bo manya, Hindi bo manya, Kokborok simi mannai. Hwnkhe ba a samung tangnani bagwi jotono phuji rok khai bo swmai ma tangya diba na, kosom ma chao, kosom hwnta bono swmaino. Hwnkhe phuji rok taibo borok training riphuru o chakri haphuru borok taibo kosom ma chao, borok taibo swmai ma tango. Hwnkhe bwrwi rok bo borok bo haino kaisa NGO no twi borok training rimani, interview rimani, hwnkhe puila swkang bwrwino no swngkha pho, bwrwimano swngkha hwnta, "Aap log kosom khaya hai?" hinwi swngkha hwnta Hindi bai. Hwnkhe ba, "Aap log kosom khaya hai?" swngkha hwnta. Hwnkhe tamno kosom hwnkha. Hwnkhe o swngjaknai bo saimaliya, hwnkhe bini slai ukulok tai masa tongnai bwrwi. Bo khai bini slai tai kisa si tei hwnta, tai kisa rwng tei phu bo khai. Sipang bo bo boi bo slai siya rwngya, hai phano o swngjaknai slai khe bo tai kisa saiman de phu. Hwnkhe saimanya, hwnkhe bini ukulok bwrwino naisik naikhe bo tamo hin tongkha, ang le bujiliya kwpal hin tongkha phu. O ma, Hwnkhe tamo hin sir hin sakha, "Ablo kosom khaya he?" hin swngkha ta. Hwnkhe tamno kosom hwnkha, hwnkhe ukolog bwrwi khe sate kha phu. O ma, bo wngkha bole abo swkno bujiya. Abo nono kuphur da khlai, kwchak da khlai, kosom da khlai hinsi swng bwlasa. Tamo party khlai hwnwi. Kwchak hwnkhe bai CPM ta, kuphur hwnkhe Congress, hwnkhe kosom hwnkhe ba abo khe kubunni party rok wngna ta, wngsai tongte kha hwn ta. Abo nono kwchak de khlai, kuphur de khlai hin swngma se bwlasa, abo nono ati hin swng ta. Hwnkhe bujiya sir hwnkhe ablo kosom khaya he hinwi swngkha ta. Hwnkhe abono kwchak de khai, kosom de khai, kuphur de khai sai ridi ta, wngsai tongte kha hwn ta bini logini bwrwi khe. Hwnkhe abo se Hindi bai swngnai bo, "Kya bola?" hinwi tongkha hwn ta. Hwnkhe kheno sai maliya kunu phano hin tongkha hwn ta a swngjaknai khe. Khe ablo kosom khaya he hinwi swngmani, swmai da tangkha, norok swmai da masa kha hinwi swngma hwn ta. Khe borok o kosom tosom tai buji si. Kok wanjwi bo maya, Hindi bo maya, Kokborok simi se bujinai rok. Chini borok bo Kokborok phan se obab ya diba na. Kokborok le sawi tongo chwng, phiya ba Kokborok no obab, Kokborok no biyal. Khe nwng Kokborok se mangra ya khe tamo Hindi, Bangla, English hai khimnai ba. Hwnkhe aboni bagwi kosom khaya hin swngma se bujiliya sai maliya hwnkhe ba. Abo bo nono kwchak da khlai, kuphur da khlai, kosom da khlai hin swngmani se. Abo se dwng sana rwngya mo bwrwi le wngsai tongthe bo khai. Yakhe bini abo chaya ta, bo bo bujiya ta. Bo khe bini jora tei bo sijagwi sai tong ta. Kwchak da khlai, kuphur da khlai sai ridi wngsai tongthe khen ta. Kwlak khai kya bola hin tongkha ta. Kwlak khai manlai liya hwnkhe ba hai khe no pailaiwi thangkha phu. Hwnkhe bai interview pass wngliya, fail wngkha ta. Hwnkhe a kosom khaya he hwnmani swmai da tangkha, swmai da chakha hwnmani ta. Hwnkhe abono bujiya, abono se kwchak da khlai, kuphur da khlai, kosom da khlai, abo se dwng sana rwngya mo bwrwi le. Ano swngkha hwnkhe sai rikha mung ta hin tongkha hwn ta ulo khe. A phataro thangwi se borok se bisi wala le kotolai khola phu. Omo hwnkhe kaisa Hindi bujiya, Hindi manya rwngya rokni kok ta. Sudu bwrwi rok simi ya, chwla rok bo. Ang niji bo rwngya manya, ang bo kwrwng mano hwnwi samani kok ya. Tamo khai ba, o manya ni bo kaisa dosa, manya ni bo kaisa dosa, bejal. Mannai ni bo kaisa dosa, kaisa bejal no. Aboni bagwi phaidi chwngno salainai. Puila wngkha ang tamo sakha norokno, puila o hwnkhe sinama nailaimani, hwnkhe ba a gunda rok mwsa bengwi twi phaikhe ba, a mwsa waisa ba au hwnwi phaikhe ba, a Riyang bo aro third class o porda gana sinama nai tongmani yago daku bo gwnang ba. O ma mwsa se ano warna phaikha le hwnwi daku bo bai risok kaham le mwsano tana hin tanma porda o dana khe porda waisa beng kichigwi thangkha hwnta. Hwnkhe mwsa bo borok thangnai se sinama ba. Hwnkhe a porda kichigwi thangkha hwnkhe aro se kwbangma somai se wnglai tongkha phu. Abo hai rok ta kok. Hwnkhe aboni ukologo hwnkhe khoroksa wansa bura gori kana muchungwi sok wngwi bwslang gori kanwi bazar thangmani. Hwnkhe bui bai swngjakha ta, "Koita baje babu?" hin swngma se, "Ami jane na, amar pola jane," hin sai ri phu hwnkhe ba paile kheno bwla gori gonta khe sai si maya bo. To bini sok tongma bai muchungmani bai bo kanu hai se kok. Omono borokni sok. Pora gwnang kwrwi nangya, chakiri gwnang kwrwi nangya, mai rang gwnang kwrwi nangya. Bwkha si nango, sok si nango, takhorok bukhorok. Hwnkhe last o hwnkhe chwng nukha, bwrwi rok mangnwi interview najakmani training o. Hwnkhe a swngnai bo Bangla manya, Kokborok bo manya, khe bai Hindi simi si mano hwnkhe ba, ablo kosom khaya he swngma se, a swngjaknai bwrwi bo sai manya khe bini ukulok bwrwi khe bini slai tai khe sai mantwi phwrwng te phu. Tamo hin tongkha kosom kosom, mango sai maliya hin tongkha phu. O ma, abo nono kwchak da khlai, kuphur da khlai, kosom da khlai hin swngma se. Abo se dwng sana rwngya mo bwrwi le jat kobor. Ano swngkha hwnkhe sai rikha mo ta wngsai tongthe phu. Hwnkhe phataro thangwi walalai tongkha ta. Nwng khaile khu Hindi bujinai, khu Hindi manai rwngnai wnglai tongkha ta. Golo khe buino swngkha sakha hwnta, chwngno se ablo kosom khaya hin swngo. Hwnkhe chwngbo tamno kosom, tamo kwchak hin saimaya hwnkhe ba. Hwnkhe chwngbo saimale interview pass wngliya, training fail wngkha ta, interview bo fail wngkha hin sakha ta. Hwnkhe sinai rokno thang saikha ta, hwnkhe sinai rok sakha ta, ablo kosom khaya he hwnma ba norok swmai da chakha, swmai da tukha, norokno swmai da tangkha hin swngma se bwla ha. Swmai da tangkha, swmai da tang rikha hwnwi. Hwnkhe abono se kosom hwnla se, Hindi bai khe kosom hwnta, Kokborok bai khe swmai hino, hin bujok sakha hwnta buichwla rok. Hwnkhe biko sa, nwng ba ano kwchak da khlai, kuphur da khlai, kosom da khlai, hin sa bwla sa hwnwi bini logini bwrwi bai walailai tongkha hwnta borok bwrwi bai bwrwi no. Obo hai rok ta kok. Abo bujiya manya rwngya ni bo kaisa somosya, kaisa bejal, kaisa dosa no, tamosa no, abo kaisa rong rong no. Hwnkhe belai bujima sima rwngmani bo kaisa abo bejal no. Obo hai. Khe norokni bagwi ang bejalni koktang kokthoma tei koklop tubui phai tongo. Bejalni bagwi bo ang kaisa koktang swinai, swiwi tongo, norokno khwnanai. Phaidi tini aswk jora nangthung. Hambai jotono no, bye bye.